Wasallam dan kepada keluarga beliau dan sahabat beliau, tabi' tabi'in ila yaumil qiyamah. Kemudian daripada itu, ulun banyak-banyak mengucapkan terima kasih kepada ampun rumah memintakan ulun membacakan manakib, ya. Karena ini bulannya bulan Zulhijjah, di mana wafatnya Syekh Muhammad Saman. Dan juga ampun dan maaf jika nantinya ada terdapat kesalahan atau kehilapan. Jadi untuk mengambil berkat, kita membaca manakib Muhammad Saman. Mudah-mudahan pengantin kita tuntung pandang, ruhui rahayu, bahasa bahari itulah. Jar kita sini, barakallahu lakuma wa jama'a bainakuma fil khair. Bahasa Arab. Mudah-mudahan Allah memberikan berkat kepada kamu berdua, wahai pengantin, ya, dan menghimpunkan kamu berdua kepada kebaikan nang ganal. Ajim tu banyak, ganal kan banyak. Ada bahari tuntung pandang ruhui rahayu, babacaan di tawing tu lah. Waktu kita kakanakan, ada pulang bacaannya mohon doa restu. Ya tadi barakallah. Dan nang labih anu lagi, selamat tinggal masa remaja. Wah, kasar itu aja buhannya tu, kasar. Memasuki masa apa lagi ja? Amun kita orang tuha ni, selamat tinggal dunia. Nah, sudah. Jadi kita membaca manakib Muhammad Saman. Ulun lah minta maaf. Aku merasa pina kalawasan. Amin gin itu ya deh, paham ai deh. Ini udah mengantuk kan ya lah. Jadilah. Jadi ujar dibacakan manakib aulia Allah itu diturunkan rahmat atas orang yang membacanya dan orang yang mendengar pada hadir dan mendengar padanya, diiktikadkannya dengan yakin hatinya. Dan ujar Syekh Siddiq tadi, aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang akan manakib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada ketika hari wafatnya. Waktu bahaul tu biasa kita. Nah, Quran, tahlil, dan sedekah mana sakuasanya. Nah, sedekah tu ya nang basusurung. Jadi kada perlu basawan sahimat-himat, lihat makanannya kalo. Nah, gin mana nang pas. Mun disawu sakampungan, bamasak tangah-tangah kawah nah. Nah. Kami dahulu suah di danau. Ada urang bacaluk, itu nah, mulai anu si anu, si anu, sakalinya diparitnya samunyaan. Kauntungan apa? Hari hujan labat pas kada tahu. Kada sesuai lawan makan, lawan susurungannya kada sesuai, nang basaruan kada paham, ada yang ja ampun rumah ni lah si anu, si anu dicaluk lah di hilir itu lah. Sakalinya diparitnya. Jadi aruhan anu tu aku ja kada purun lagi menghadapi, aku berabah aja lagi. Kamanakannya tamu kada banyak datang, hanya hujan labat. Nah, jadi basadakah mana sakuasanya. Kada mesti kita babanyak, kada kawa, kada mesti. Ulun rancak manamui baca manakib ni batiga, biasa. Daripada mengambil padilat, nah, ada padilatnya nah. Jadi barang siapa melazimkan membaca manakib Syekh Muhammad Saman pada tiap tahun sakali bersama dengan urang banyak, nah, banyak urangnya, menurut di dalam kaidah nahu, tiga termasuk banyak dah. Nah, tiga termasuk banyak. Jadi membaca Quran dan tahlil disadakahkan kepada Syekh Muhammad Saman. Maka lebih baik lagi ja pada ketika waktu wafatnya, yaitu 2 hari bulan Zulhijjah Al-Mubarak, niscaya diluaskan Allah Ta'ala akan rezekinya yang halal. Nah, luas rezeki halal pulang. Dan disampaikannya segala hajat daripada hajat dunia dan hajat akhirat. Hajat dunia banyak ai, handak duit, handak macam-macam lah. Handak bujang, handak balaki, handak bini, handak babini dintah. Nah, akhirat tu macam-macam, mudahan nyaman baibadat, mudahan mati dalam husnul khatimah. Jadi kabul hajat. Nah, nang itu nang di kami itu nang asa bisa haja membaca, suruh haja lagi. Nah, karena di sini padilatnya ganal. Jadi kada mesti nang sakampungan apa baca Naqib ja bisa wan bapalihan. Itulah kemampuan urang ya kalo. Jadi nang kada disaru ni jangan pina anu, bila kada disaru berarti kada mamarluakan situ tuh, nah dintu haja. Apa kami kada disaru ni berarti urang kada mamarluakan kita, dintu haja. Saruan ni mana kada mayu urang, kasihan han. Nah, bacaramah kaya gitu nih, minta maaf lah. Jadi adalah Syekh Saman ini, jadi jua jar Syekh Siddiq tadi, maka nang tersebut itu, maka senanglah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu, sekadar pahamku yang babal. Wah, sidin kada dipadah pintar, padahal urang nang khalifah pengganti daripada Syekh Saman. Nang khalifah tu bila kada sidin, Syekh Saman inilah nang jadi. Nah, itu khalifah. Jadi ujar Syekh Siddiq tadi, aku himpunkan akan karamat guruku, yaitu Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, itu ahli syariat wa tarikat dan hakikat. Syariat bidangnya, hakikat, tarikat. Nah, ketiganya itu sidin ahlinya, itu kutub di dalam negeri Madinatir Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah sallam, halnya tiada minta izin kepada Syekh Saman, niscaya ziarahnya itu sia-sia. Nah, sia-sia tu kadada hasil lai. Bahasa kita, bahasa apa? Bahasa urang sakulahan, nol. Nah, kadada nilai. Ziarah kada minta izin lawan sidin. Nah, wahini pang sidin meninggal hudah. Nah, dintu. Jadi ujar guru kami itu waktu sidin hidup. Nah, kaya di wan wahini minta izin kita kada batamuan lawan sidin. Dan tabiat radhiyallahu anhu, tabiat tu kalakuan. Nah, tabiatnya. Ini tabiat tu apa kalakuan? Ada nang panyayangan, ada nang pambarian, ada nang parajuan, ada nang panyarikan. Nah, itu tabiat bahasa anu. Ini tabiat, anehnya apa? Sidin ini adalah panyayangan bahasa kita kepada orang yang menuntut ilmu, orang yang mengaji, menuntut ilmu ini kada masih kakanakan aja nang kita nang tuha ni kena menuntut ilmu di mana pengajian datangi. Nah, menuntut ilmu. Kada mesti nang harus banyak, bisa baduduan bisa jua. Urangnya di bawah galam, bawah jingah lah. Kada tahu hukum, takunakan. Kada tahu bacaan, takunakan. Nah, belajar lah ngarannya. Jadi kepada segala orang yang alim dan orang yang solih dan kepada segala fakir dan miskin, dan lagi pula ia suka berkhidmat, bahasa Arab, bahasa kita suka manolongi, nah, manolongi kepada orang yang datang ziarah kepada Rasulullah sallam, daripada orang yang alim dan daripada orang yang solih dan daripada segala orang yang awam, yang awam tu kebanyakan. Dan segala orang khas itu nang tertentu, yang umum kebanyakan. Jadi nang istilahnya ada nang kebanyakan, kebanyakan orang kaya kita nih. Jadi nang nomor satu pembakal, nomor dua RT, ya, nomor satu lagi sekecamatan camat, nomor satu lagi dalam kabupaten bupati. Ah, bisa itu nang termasuk anu tuh. Jadi nang kebanyakannya ya kaya kita, kada ngapa-ngapa, RT kada, pembakal kada, apalagi caleg. Nah, ada. Itu urang awam. Dan tabiat radhiyallahu anhu itu adalah masa kecilnya sampai kepada had mursyidnya, lagi pula ia sangat memuliakan akan ibu bapanya, lagi pula ia mengekalkan musyahadatul wujud, muraqabah dan ibadah hingga meninggalkan ia daripada adat dan malawani ia akan hawa nafsunya daripada yang halal sekalipun, dan tiadalah ia tidur pada ketika malam hari melainkan sedikit jua atas hal ihwalnya. Dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang sakit. Nah, jadi sidin mamuliakan lawan ibu bapanya. Jadi jar guru, handak kada dipakai tia kuitan manjulungi bantal. Nah, dipakai bantal janak guring kena. Nah, jadi kita ini nah istilahnya badangsanak baenam kayaknya lah. Nah, jadi siapa nang dalam baenam ni nang urang nang paling dikasihi Allah? Tahulah kita kada tahu. Nah, cuma timbangannya adalah kita siapa nang dalam baenam badangsanak ini nang dikasihi kuitan. Nah, di situ. Nang ridallah fi ridal walidaini kan. Ridanya Allah kepada seseorang itu karena ridanya orang tua. Jadi di dalam nang kita badangsanak baenam tadi, siapa nang paling disanangi, nang paling disayangi kuitan, itulah nang disayangi Allah. Kada mesti nang alim, kada mesti nang sugih, kada mesti. Nah, bisa haja nang tabungul. Nah, bisa haja tengahnya panulungan. Nah, jadi jar nang kuitan, nah, kada sabulan ada pulang kiriman, ada yang ini kada ada yang ngirimi lagi nah. Jadi nang mana nang paling disayangi kuitan, itulah nang disayangi Allah. Jadi kita ngini babakti lawan kuitan waktu hidup, ganal apa tuh anunya, kesempatan waktu mati pun kawa. Jadi sudah mati kaya apa? Kita ziarahi kuitan nang sudah mati, imbah ziarah, "Assalamualaikum ya ahlul kubur." Nah, doanya, "Ya Allah, ampunilah dosa orang tua ulun." Nah, jadi rahmatilah dan ampunilah, habis lagi. Nang kita bacaakan Yasin, batahlil itu tambahannya aja lagi. Nah, iyanya kita mintaakan rahmat dan mintaakan ampun kepada orang tua. Nah, jadi ulun dulu malajari kakanakan, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, ampunilah ulun. Pak, ya, aku, Pak ai. Oh. Jadi kita sama ai ulun. Ulun tuh bahasa kita, bahasa lawan urang tuha aja beulun, apalagi wan Allah Ta'ala. Jadi kami waktu di Martapura tuh guru tuh mandabitakan nang berdoa tuh ulun tarus. "Ya Allah, ampunilah ulun dan abah-abah ulun," gitu. Kita lawan urang tuha, lawan nang tatuha aja beulun, lawan Allah Ta'ala lah beaku. Jadi di pintangan kita yang paling disayangi oleh kuitan, itulah orang yang diridai Allah. Meskipun jar guru inya tuh ada tabuat maksiat, nah, kada pang manyuruh maksiat kan. Cuma orangnya nang paling disayangi oleh kuitan, itulah orang nang dicintai Allah, karena surga itu terletak di bawah kaki ibu. Nah. Jadi ujar sahabat, "Wahai Nabi, ulun ni nang berbakti lawan siapa hulu?" Nah, jar Nabi, "Wan ibu." "Siapa lagi?" "Ibu." "Siapa lagi?" "Ibu." "Siapa lagi?" "Bapak." Jadi tiga kali ibu, hanyar mama. Eh, no, hanyar abah. Nah, dintuh. Jadi pemahamannya aja berarti aja saikung abah tiga ibu lah. Kada, dintuh lah. Nah. Jadi parlu banar kita berbakti kepada ibu. Jadi nang kita bebinian ni kaya apa lagi? Beri duit. Nah, jadi ujar bini, "Umai, beri tarus kuitan situ nah. Kuitanku pang kada diberi kah?" Nah, ini nang sakitnya nih. Nah, jadi anu, jar nang laki, "Anu, manya ai, masalah mamaku tuh mama ulun, masalah bintuha tuh sidin ada haja anak lalaki," gitu kalo. Ha, anak laki sidin ada haja berehai bahasa kita. Itu jua memberi. Jadi isinya, jadi nang uma ini maksudnya mendorong kepada suami untuk berbakti kepada ibu. Jadi untung, mudahan jua itu kan anak nang bibini itu baisi anak lalaki berbakti lawan saurang jua. Jadi sini dia adalah beribadat musyahadatul wujud dan muraqabah, ya tah. Jadi ibadat sidin nih ada ibadat jahir di sini, ada ibadat batin. Sedikit masuklah ke dalam, mudahan ada dapat ilmu. Jadi ibadat jahir itu nang kita beribadat nang kalihatan, bersedekah, puasa, itu termasuk anu pang, anu dah, tersembunyi dah, sembahyang. Nah, nang kaya menuntut ilmu, nang kaya itu masuk beribadat jua. Nah. Dan ibadat batin ada, nang kaya apa? Membagusakan niat. Nah, niat bagus-bagus. Sama ya gawian ke padang. Nang saikung cuma handak lain tujuan duit. Ada nang saikung ni untuk menghidupi anak bini, nah, menyambung hidup untuk beribadat. Jadi kaya apa jadinya? Kada banyak ulihi, tatap alhamdulillah. Nah. Jadi kita Bagawi ka padang satangah harianan itu dengan niat untuk manapakahi anak bini, jadi ibadat hukumnya. Urang kadada melihat inya sambahyang, kada melihat inya bajikir apa-apa, cuma inya apa, malalangit, mauntung ya kalo. Apa ini aja rugi. Nah, kadada istilah rugi. Inya tuh sudah dapat dah nilai di sisi Allah ibadat satangah harianan atau saharianan. Masalah rajaki itu urusan Allah Ta'ala nang manantuakan. Kita nih belum ada lahir sudah ada catatannya, ujar guru kaitu nah. Nah, hari anu dapat seanu, hari anu dapat seanu, kita tinggal manyukuri haja lagi. Nah, istilahnya kita kada ulihi itu kan, kada ulihi kan lah, kaya kita termasuk ulihi dah. Sebenarnya kita dinilai beribadat. Nah, karena niat. Nah, membagusakan niat dan muraqabah, musyahadah itu termasuk ibadat batin dan membagusi akhlak. Nah, jadi sidin ini ada lengkap di dalam manakib ini. Nah, jadi sambahyang sidin, sidin bajikir mulai apa, imbah subuh sampai matahari sagalah aja, sampai sambahyang isyraq, hanya sambahyang duha. Kan. Jadi ibadah nang nampak, ibadah batin sidin apa? Musyahadah dan muraqabah. Musyahadah itu melihat sesuatu kada talindung lawan Allah, kata-katanya. Nah, jadi melihat nangapa haja nang umpamanya melihat banyu, ingat nang maulah banyu, melihat iwak, ingat nang maulah iwak. Kan di buhan bahasa anu tambus pandangan, tambus ke mana? Sampai ke Allah. Nah, ada muraqabah itu kita ini merasa diintai, diilihati, bahasa wayah ini CCTV. Nah, CCTV Allah nangapa kita gawi, kita ini didengar, dilihat dan diketahui oleh Allah. Itu ngarannya muraqabah. Itu ibadat jua, ibadat nang kada diketahui oleh orang. Nah, ini ibadat gawian urang wali. Mudahan kawa manggawi, alhamdulillah. Ya, sadang kah? Nah. Jadi intinya apa? Jadi gugurunya intinya kita ini mudah-mudahan cinta kepada urang nang wali, karena cinta dengan nang wali ini dimasukakan kepada gulungan nang wali. Kita ibadat kada sama sidin, ya kalo, nah, sabarnya kada kaya sidin, ilmunya kada kaya sidin, nah, kanaahnya kada kaya sidin, semuanya rida apa segala kada kaya sidin. Kita mencintai pada barang lawan urang wali. Nah, jadi banyak-banyak menyabut ganangan urang wali, mudah-mudahan kita cinta kepada waliullah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita termasuk di dalam urang nang gulungan urang wali, meskipun kada wali, cuma digulungakan dengan urang wali. Nah, kaya bubuhan, kaya kita tuh termasuk lawan undangan camat, kada jadi camat, kada makanan sama. Nah, malah pagancangnya makan. Nah, mungkin inilah ulun sampaikan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmat atas kita semua, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa kita dan dosa ibu bapa kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan hajat kita, khususan sahibul bait al-hajih niat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aktubis salamata wa sihata alaina wa ala man hadarana wa ala man qablana wa ala birikal hujjaji wal ghuzati wal musafirin fil barri wal bahri minal muslimin wa qina syarra zalimin wansurna alal qaumil kafirin. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrihil kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna ya Allah minar rasyidin. Allahumma qina adzabaka yauma tub'atsu ibadaka warzuqnal jannata bighairi hisab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.